Haino hai Kraksal Horo dineste Burma Mungai, Khorang Borokni Noga Achomsa Horjwlai Bachamani bai, Khamwi Thapla Chakha Khungsa Tongthai nok, Bachamani Bisram Gons Colony Amsayo, Baitako Fire Service ni Adong Rok Pai Horbatarmani bai Yapo Paika Horjwlai. Koktumani bisingti shoiman ka Haino hai Kraksal Horo dineste Burma Mongoi Khorang borokni noga Achomsa Horjwlai Bachamani bai Khamwi Thapla Chakha Khungsa Tongthai nok Bachamani Bisram Gons Colony Amsayo abai Bachamani no kahan kinu koktumar Horjaka Fire Service ni adong rokno Baithago Khungsa Fire Engine Fire Horbatharmani bai Yapo Faika Horjwlai Baithago abai Bachamani koktumar man kinu Kraksal Horo Tripura Mothoni Block President Butote Burma Fire Shokbai kha Batimung Thayo Abai Bachamani nogoi nukungni borokni bisingo nuksakha kha khamung Bachamani kitingai kisisa sorani bagai nuksakha ufla kafla Vishal Chini Khorang